Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн студи хӑни Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артистки, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки, театр режиссерӗ Наталия Сергеева. Наталия Сергеевна, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ канура пулин те пире спектакльсемпе, премьерӑсемпе савӑнтарать. Ҫак кунсенче утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче театр пире Александр Кӑлкан пьеси тӑрӑх лартнӑ «Аниса» спектакль кӑтартӗ. Ҫапла вӗт халӗ? Мӗншӗн шӑпах ҫак пьесӑна суйласа илнӗ Александр Кӑлкан пьесине? Ну, тӳррипе каласассӑн пире куракансем питӗ ыйтаҫҫӗ. Хӑҫан наци классикине, чӑваш наци классикине пирӗн сцена ҫине кӑтартатӑр-ха эсир тесе. Хамӑр та, артистсем те тунсӑхласа ҫитрӗмӗр. Хам режиссурӑра халь вуннӑмӗш спектакль пулать ӗнтӗ ман. Ҫак тӑхӑр спектакль кӑларнӑ хыҫҫӑн хамӑра хӑюлӑх тупрӑм. Хамӑрӑн наци классикине сцена ҫине кун кӑтартма. Мӗншӗн Аниса? Мӗншӗн? Ну, ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Тӳрех каласа хӑварас килет, ку пӗрремӗш вариант, авторӑн пӗрремӗш варианчӗ. Ӑна 1937 ҫулта ҫырнӑ Александр Кӑлкан. Кайран вара ӗнтӗ идеологи тӗлӗшӗпе ӑна питӗ нумай мӗнсем тӳрлетме ыйтнӑ та вӑл улӑштарса пӗтернӗ. Ҫавӑнпа та паянхи шкул шкулти кӗнекесем ҫинче тепӗр варианчӗ Анисан. Ҫавӑнпа та ман шутпа куракансем хӑйсене валли тӗлӗнмелли самантсем, улшӑнусем пьесӑри ытти иккӗмӗш вариантри пек мар, урӑхла улшӑнусем тупасса шанса тӑрас килет. Ну, мӗн каласа хӑварас килет? Тем те кӗртсе тултартӑмӑр ӗнтӗ куракансене килӗшмелле спектакль пултӑр тесе. Пӗрремӗшӗ питӗ чаплӑ кӗвӗ ҫырчӗ Лолита Васильевна Чекушкина. Хальхи чӑваш кӗввине хальхи вӑхӑтри кӗвӗпе кӗвӗлесе, хальхи пек кӗвӗлесе, ну, стилизаци тепӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ҫырчӗ, питӗ хитре пулса тухрӗ. Паллах ӗнтӗ, кунсӑр пуҫне художник, спектакль художникӗ Светлана Зверева ҫав тери илемлӗ декораци туса хатӗрлерӗ. Питӗ нумай пластикӑллӑ ӳкерчӗксемпе, хореографипе ташӑсемпе Зоя Александрова ӗҫлерӗ. Ну, ҫак пӗтӗм хӗрарӑм хӗрарӑмсем пуҫтарӑннӑ ӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек Аниса, ячӗ те Аниса, хӗрача ҫинчен. Тен, ҫавӑнпа та ҫавӑн пек пулса тухрӗ темле. Ҫак пьесӑри ӗҫ-пуҫ ӑҫта пулса иртет? Пьесӑри ӗҫ-пуҫ каласа хӑварас килет, ҫавӑн пекех ялтах пулса иртет. Сюжечӗ ҫавӑн пекех, анчах та ҫав тери тем те пулса иртет. Пире вӗт-ха режиссерсем, эпир артистсем пире, ну, вырӑсла каласан, событи кирлӗ пире яланах мӗн те пулин пулса иртмелле сцена ҫинче. Ахаль тесессӗн куракан тунсӑхлама пуҫлать. Ахаль калаҫса ларнипе ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа та ку пьесӑра мӗн-мӗн пулса мӗн-мӗн пулса иртмест-ши? Пӗрне выляҫҫӗ те теприне вылямалла, теприне выляҫҫӗ те тата теприне вылямалла. Ҫавӑнпа та хайхи хальхи вӑхӑтри клиповый мышлени теҫҫӗ хальхи ҫынсен ӗнтӗ, мӗншӗн тесен пӗтӗмпех хӑвӑрт пулса иртет. Ҫынсене пукан ҫинче калаҫса ларнипе тӗлӗнтерейместӗн сцена ҫинче. Унта ҫавӑнпа та ҫав вӑхӑтрах асамлӑх, ҫав вӑхӑтрах чӑвашсен хальхи вӑхӑтри хитре вӑййи, ташшисем, юррисем, обряд тепӗр хӑш-пӗр элеменчӗсем, обряд элеменчӗсем те пур ҫавӑнтах. Йӑла-йӗркепе Йӑла-йӗркепе кӑшт кӑна эпир ӑна тӗрлӗ тӗппипе туса кӑтартмастпӑр. Хӑш-пӗр элеменчӗсем, йӑла-йӗркесен элеменчӗсем пур. Ҫавӑнпа та вӑл эпир ҫак пьесӑна поэзи шайне ҫӗклесшӗн пултӑмӑр. Ҫавӑнпа та акӑ пин баннер та ҫавӑн пек вӗҫсе каяс пек Анисса. Ну, кӑшт улӑштартӑмӑр. Кӗскетрӗмӗр, мӗншӗн тесен ҫавах та унта пупсене хирӗҫлерех мӗнсем, самантсем пур, пуяннисемпе классовый борьба теҫҫӗ, пуянсемпе чухӑнсем кӗрешнисем ытлашши мӗнне ӗнтӗ кӑшт ҫемҫетрӗмӗр. Ман шутпа, халӑха, куракана килӗшмелле спектакль пулса тухрӗ пек туйӑнать. Пӗлмесен те мӗн калаҫҫӗ. Кирек мӗнле ӗҫе пуҫӑнсан та ҫапах те вӑл йывӑрлӑхсемпе тӗл пулатпӑр, ҫапла вӗт халӗ. Ҫак спектакльпе ӗҫчен чухне эсир мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пултӑр? Ну, ҫав тери йывӑр художник ӗҫӗ. Макет, тепӗр малтан макет тӑваҫҫӗ художниксем, кайран декораци. Питӗ йывӑр декораци, тем те пур. Ӑна хамӑр театр ӗҫченӗ. Хамӑр театр ӗҫченӗсемех тунӑ паллах. Пин художник шутласа кӑларнӑ та ҫав макетпа ӗнтӗ халь декораципе ӗҫлетпӗр. Тӑршшӗпе ҫын пек ҫаврӑнать круг ҫинче. Ҫавӑнпа та тӑватӑ-пиллӗк вырӑнта пулса иртет. Унта ялта, вӑрманта, уйра, таҫта та пулса иртет. Вӑйӑра. Ҫавӑнпа та ҫавӑ йывӑрлӑх пулчӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та эпир халь те репетицисем, репетицисем тӑватпӑр. Прогонсем, монтировка тетпӗр ҫав декорацине пуҫтарса, ҫыхӑнтарса, ҫутӑпа, артистсемпе пуҫтарса йывӑртарах пулчӗ. Паллах, ман каласа хӑварас килет, диалектне хӑвартӑмӑр. Кӑлкан диалектне вӑл хӑйне евӗрлӗ диалект. Унта ӗнтӗ ҫак Вирьял енчи диалектпа ҫырнӑ. Ҫавӑнпа каяппӑр, килеппӗр, памастпӑр. Ҫавӑн пек ӗнтӗ. Ҫавӑн пек диалекта хӑвартӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн спектакльсем ҫапах та литература чӗлхипе эпир калаҫатпӑр. Вырӑссем те ҫавӑн пек тӑваҫҫӗ. Унта Шукшин калаҫа пьесисенче, сӑмахран, Шолохов пьесисенче, вырӑс спектакльсенче пек диалект хӑвараҫҫӗ. Эпир те ҫавӑн пек хӑтланса пӑхар-ха терӗмӗр. Питӗ тунсӑхласа ҫитнӗ артистсем ҫакӑн пек пьесӑсемшӗн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн юнра чӑваш ҫав таҫта чӑвашлӑх пулни таҫта шала-шала кӗрсе пытанса ларнӑ вӑл. Ҫавӑнпа та вот пьесӑна вуласа пӑхсассӑн вот мӗнле каламалла, чӗре тапма пуҫлать. Кама паран, хореографа парап, ман тет, пӗтӗм темскер вот юн таппи илтме пуҫлан хӑлхара. Вот мӗн япали вӑл эпир ӑнланма, ӑнлантарма пултараймастпӑр та, артистсем те питӗ питӗ юратса ӗҫлерӗҫ. Артистсенчен камсем выляҫҫӗ шӑпах тӗп рольсене? Анисана кам вылять? Анисана ӗнтӗ пирӗн икӗ Аниса, икӗ составпа вылятпӑр. Пӗрне Емелия Назарова, теприне Оксана Драгунова. Куракансем вӗсене хӑнӑхса ҫитрӗҫ ӗнтӗ, вӗсем пирӗн ҫамрӑк артистсен шутне кӗреҫҫӗ, вӗсене юратаҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ вӗсене. Тата кунсӑр пуҫне Менти сӑнарне Александр Петров, Кирук сӑнарне Арсений Дмитриев, Ернук сӑнарне Марина Яковлева, Елизавета Хрисанфова, Тухатмӑш сӑнарне Геннадий Медведев, паллах, куракансем тен палламаҫҫӗ те пуль-ха ӑна. Ну, тата нумай Владимир Семенов, Любовь Федорова, тата нумай-нумай артистсем пирӗн спектакльте, пысӑк артистсем, чыслӑ артистсем выляҫҫӗ. Ну, ман шутпа, ҫавӑн пек артистсем ӗҫленӗ чухне ҫавӑн пек ырӑ сунса, ырӑ, ну, мӗнле, ӗҫлес килсе ӗҫлерӗҫ те, ҫавӑнпа та спектакль те, ман шутпа, уҫӑ пулчӗ. Юрать, эпир куракансене чӑнахах та килӗшессе шанатпӑр спектакль. Сирӗн ку пултарулӑхри миҫемӗш премьера-ши? Вуннӑмӗш. Вуннӑмӗш. Каларӑм ӗнтӗ, вуннӑмӗш спектакль. Ҫавӑнпа та, паллах, пурте ыйтаҫҫӗ, хӑҫан Нарспи лартатӑр, хӑҫан Айтар лартатӑр? Ну, режиссура енӗпе пӗрремӗш утӑмсем тума пуҫланӑшӑн, паллах, ун пек пысӑк, калӑплӑ ӗҫсене эп хӑяймастӑп тума. Халь ӗнтӗ ҫавӑн пек вӑл Аниса ҫавах ҫав тери, мӗнле каламалла, иккӗмӗш сортлӑ драматурги темелле ӑна. Ҫавсен шутӗнче тӑрать, ҫавӑнпа та ҫакӑнтан пуҫлама пуҫласса пӑхас-ха терӗм, пулать-и, пулмасть-и ӗнтӗ, ӑна куракансем хак парӗҫ. Ҫавӑнпа та, тен, хальхи чӑваш классикӗсене паянхи кунпа мӗнле ҫыхӑнтарас, хальхи вӑхӑтри театр чӗлхипе мӗнле кӑтартмалла-ши тесе ҫав ман тӗп тӗллев пулчӗ. Эпир сире, Наталья Алексеевна, тӗрлӗ рольте курма хӑнӑхнӑ, ҫапла вӗт-ха. Сире хӑвӑра мӗнле сӑнарсем килӗшеҫҫӗ? Ну, паллах ӗнтӗ, ҫамрӑк чухне ҫамрӑк героиньӑсене вылянӑ, кӑшт ҫуллансан якӑлти героиньӑсене вылянӑ. Кайран усаллисене выляттарма пуҫларӗҫ. Усаллисене выляс килмест та ӗнтӗ, режиссерсем мӗн параҫҫӗ, ҫавна вылямалла. Вӑл саккун, паллах. Халӗ ытларах тарӑн шухӑшлӑ, ӑслӑ, ҫавӑн пек хӗрарӑмсен сӑнарӗсем кӑмӑла каяҫҫӗ. Тата мӗнле малашне мӗнле премьерӑсемпе савӑнтарма шутлатӑр халӑха? Ну, паллах ӗнтӗ, халӑх питӗ савӑнма килесшӗн театра. Тус-юлташӗсемпе, хурӑнташӗсемпе кулас килет вӗсен. Ҫавна валли эпир тепӗр сезонта Владислав Николаевӑн комедине билесшӗн-ха ӗҫлеме пуҫласшӑн. Комеди Чухӑм Ванькка авланать, кай-кай-кай ятлӑ пулать. Ҫавӑнпа та ман шутпа унта кулмалли нумай. Ҫамрӑк драматург. Тавах ӑна пирӗн театра манманшӑн, пирӗн пьес, пирӗн хӑйӗн пьесисене пирӗн спектакль, пирӗн театра пырса панӑшӑн. Ҫавӑнпа та интересли нумай-ха тата. Юрать, Наталья Алексеевна, тавтапуҫ пирӗн ыйтусене уҫӑмлатса панӑшӑн. Хисеплӗ куракансем, эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.